Felly, y côr cyntaf i gystadlu pnawn yma fydd Ysgol Hafod Wenog. Os newch chi groesawu nhw i'r llwyfan. gystadlu fydd Ysgol Dyffryn Trannon Treglwys. Mi fydden nhw hefyd yn cyflwyno amser gwely. Arweinydd yn barod? Beirniaid yn barod?
Ysgol Dyffryn Trannon. Nesaf i gystadlu fydd côr pentre Foelas. Fel y gwelwch, maen nhw'n barod ar y llwyfan. Arweinydd yn barod? Beirniaid yn barod? Yden. Felly, ysgol côr pentre Foelas. Can
chi. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael amser rwan i fynd a dod. Os allwch chi ysgwelwch chi'n dda ffeindio'ch set, mi fydd na gyfle arall i chi fod fewn ac ymadael yn y bwlch nesaf ar ôl y 3 côr nesaf. Dwi'n meddwl bod ni wedi mwynhau perfformio dan gan 3 côr yn barod. Ymlaen â ni, os mae'r beirniaid yn barod i ni barhau. Os allwch chi ysgwelwch chi'n dda ffeindio'ch set yn gogloi, ac allai hefyd os ysgwelwch yn dda atgoffa chi i ddiffodd eich ffonau neu rhoi nhw yn dawel os gwelwch yn dda, ac ffeindio'r set agosa posib. Iawn te, felly y côr nesaf i gystadlu fydd côr Ysgol Gymraeg Gwenllian. Rhai o'n chi'n siŵr wedi teithio'n beth i gefnogi nhw heddiw. Hoffwn ddiolch eto i Castell Hywel am noddi'r gystadleuaeth hon unwaith eto'n rhagor eleni. Ac mae'r côr bron iawn yn barod. Côr yn barod? Beirniaid yn barod? Ysgol Gymraeg Gwenllian. Saith o'r gloch, o cyn cael
nesaf i gystadlu fydd côr Eisteddfod. Os newch chi groesawu nhw i'r llwyfan. Maen nhw wedi teithio'n bell iawn heddiw, mae'n siŵr, a'r cefnogwyr hefyd. Sicrhau bod pawb yn ei lle. Eisteddfod yn iawn? Beirniad yn barod? Felly, côr Eisteddfod. Ni felly. Y côr nesaf i gystadlu fydd côr ysgol Maen Clochog. Sy'n rhywun o Faen Clochog yma? Nhw gefnogwyr? Gawn ni cwpl o funudau iddyn nhw just osod eu hunan ar y llwyfan.
Mae'n clochog yn barod? Beirniaid yn barod? Felly dyma chi y côr nesaf. Reit felly, ydych chi wedi cael amser i fynd a dod at y bobl sydd yn sefyll yn y canol. Please, ffeindio'r set mor gyntaf a phosib os gwelwch chi'n dda, fel bod ni'n gallu parhau gyda'r gystadleuaeth. Pawb i setlo, pawb i troi ffonau nhw ffwrdd neu yn dawel os gwelwch yn dda, a ffeindio'r set yn go gloi.
Y côr nesa i gystadlu fydd côr ysgol gynradd Bodedern. Unrhyw un o Ynys Môn yma? Oes. Sathwch chi eistedd lawr yn go gyflym, please. Bodedern yn barod? Bwysig cael pawb yn ei lle. Côr yn barod? Beirniaid yn barod. Felly, dyma i chi ysgol gynradd Bodedern. Ymlaen â ni gyda'r gystadleuaeth, y côr nesa i gyflwyno amser gwely fydd côr Glantwymyn. Unrhyw un yma Glantwymyn? Yn lleol ynde. Fydd tra bod nhw yn neud eu ffordd i'r llwyfan. Mi fydd canlyniad y gystadleuaeth hon am 6 o'r gloch i fod.
côr Glantwymen yn barod? Beirniaid yn barod. Felly dyma chi côr Glantwymen. Nesaf mi fyddwn ni'n croesawu côr Craig y Deryn i'r llwyfan. Rhaid glywed bod yna gefnogwyr yma'n barod. Fel o'n i'n deud yn gynharach, mi fydd y canlyniadau yn cael eu cyhoeddi am 6 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwydd sydd just drws nesaf. Fi ddim yn bell iawn i chi fynd. Craig y Deryn yn hapus? Beirniaid yn hapus? Iawn te.
Iawn te, y grŵp nesaf i gystadlu fydd Ysgol y Dderi a wedyn mi fydden ni'n agor y drysau. Mi fydden ni'n agor y drysau ar ôl y côr nesaf. A fedrwn ni agor y drysau nawr a wedyn newid o? Dy'r cwestiwn. Ni yn barod i symud mlaen, felly os allith neb arall symud wwan, fel bod ni yn gallu cario mlaen gyda'r gystadleuaeth a chwarae teg i'r côr maen nhw yn barod i wneud hynny. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cydweithrediad. Felly, y côr nesaf i gystadlu fydd côr y Dderi o Ysgol Gymunedol y Dderi. Mae nhw'n barod? Ac mae'r beirniad yn barod, felly dyma i chi côr y Dderi.
mae'r drysau wedi agor i chi wan os ydych chi eisiau symud o gwbl i adael i bobl ddod fewn i fwynhau gweddill y corau, neu os ydych chi eisiau mynd o ma. Mae 4 côr gen ni eto i berfformio, felly wwan ydych cyfle chi i fynd o'r babell, a mi fydden ni nôl mewn rhyw funud ar ôl i bawb symud. I ail ddechrau, os allwn ni gair drysau os gwelwch yn dda. Y côr nesaf fydd y cyntaf o 4 côr, ac wedyn ni fydden ni'n gorffen y gystadleuaeth, felly please peidiwch symud. Côr Bro Cynmeirch fydd y côr nesaf i gyflwyno amser gwely gan Robert Arwyn, os ydych chi groesawu nhw. Mae'r côr yn barod. Mae'r beirniaid yn barod. Felly dyma i chi côr Bro Cynmeirch. Saith o'r gloch, ond cyn cawn ni
Felly, y côr nesaf i gystadlu fydd côr Ysgol Gymraeg Croesati Glannau Dyfrdwy. Braf gweld cymaint yn cefnogi nhw yma heddiw. Dy'r côr yn hapus? Beirniaid yn barod? Dyma i chi felly, côr Ysgol Croesati. Felly, y côr nesaf i gystadlu fydd côr plenydd o Ysgol Bro Plenydd. Da chi hefyd wedi teithio'n bell yma heddiw. Fel o'n i'n deud gynnem, mi fydd canlyniadau y gystadleuaeth hon yn cael ei rhannu am 6 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwydd drws nesaf.
côr yn barod? Beirniaid yn barod. Okay. Felly, côr plenydd. A dyma ni'n tynnu derfyn y diwrnod. I gloi'r cystadlu yn y pafiliwn gwyrdd heddiw ar ddydd Llun, mi fydd côr y bannau yn cyflwyno amser gwely Robert Arwyn. Hoffwn ni gymryd y cyfle yma i ddiolch i'n beirniaid ni. Steffan Rhys Roberts ac Maldwyn Davies am ei gwaith prynhawn yma. Diolch hefyd i Gastell Hywel am noddi'r gystadleuaeth, a diolch i chi hefyd fel gynulleidfa am fod mor hawdd i gadw trac arno ac am weithio mor dda gyda ni'n gwrando mor astyd. Diolch yn fawr i chi. Os hoffech chi ymuno gyda ni bore fori yn ôl yn y pafiliwn gwyrdd, mi fyddwn ni'n dechrau'r cystadlu gyda'r grwpiau llyfaru. Felly, dewch os da chi eisiau. Ac mae'r côr olaf yn barod, beirniaid yn barod. Felly, am y tro ola, côr y bannau yn cyflwyno amser gwely.
mwynhau a bod yma heddiw a mwynhewch gweddill y diwrnod a welech chi fory.